Uschè ha'l tunò ier saira il countdown illa halla Cons a Mustér. Quai ei stau l'entschatta dall'emprema acziun 72 uras che è vegnida organisada egl onn 2001 en Svizra. L'acziun ei stada in success. Das 72 Stunden wollen am Anfang, dass sie u lang und jetzt, wenn man drin ist, wollte man am liebsten, dass es nochmal 72 Stunden geht. Es ist einfach zu schnell fertig. A perquai vegn l'acziun puspei organisada. Dals 9 toc els 12 da settembre 2010 muossa la giuventetgna dall'entira Svizra che lavur cumina ed engaschi social fa spass. Separticipescha ti? Co fussi cun renovar il local da giuventetgna? Ni levas plitost rimnar uorden per in spital ella Rumenia? Wir haben ein Projekt, das ist eben der Hilfstransport nach Rumänien. Und der andere Projekt ist eine Malaktion in der Badi, wo sie ein großes Holzschiff verschönern müssen oder wieder anmalen müssen und ein Containerhäuschen. E quai ei in'idea per in project. La fantasia enconuscha nagins cunfins. Wir haben uns entschieden, im Kirchturm Inneren die längste Chügelibahn aufzustellen. Vom Ganfi bis zum Bodensee, so etwas Was sie jetzt entschieden haben, ist, dass vielleicht wir Kugeln verkaufen für einen Franken, die sie dann oben runterlassen können. Und das Geld spenden wir dann irgendwie einem Partner-Cefi spenden oder der Glückskette oder was auch immer. Lu dessi aunc l'idea da per exempel rimnar calzers. Aber quella gruppa che ha depuniu cheu lur calzers ha tut in auter pensum. Wir müssen innerhalb von 72 Stunden einen Zirkus auf die Beine stellen unter dem Motto Aqua Vitale. Und also die Kollekte vom Zirkus kommt zugunsten von der Organisation Die Wüste lebt. S'annunzia oz sin www.72 uras sco manadra ni manader da gruppa ed inoltrescha in project. Al comité d'organisaziun del Grischun selegra sin tia participaziun. So einfach Bier bestechen. Und innerhalb von genau 72 Stunden setzen Jugendliche.